Halo guys, temenin aku buka apa nih? Unboxing. Nah ini kelapa harganya mulahannya 18.000. Berupa tempat pensil. Ini Penghapus harganya 5.000. Murah sekali ya. Bentuknya seperti lollipop. terus bentuknya akar ngomong-ngomong. Nah ini baru dibuka nih guys. Nah ini agak kesusahan ya aku. Copot guys. Kita pasangin lagi. Nah sekarang yang mana? Sekarang pensil ini harganya murah, cuma 2.000-an ya guys. Aku belinya di Bojonegoro loh guys. Dan ini spidol harganya 6.000. 6.000. Dapat 4. Murah kan? Ini aku masukkan ke Nah ini aku masukkan di tempat pensil. baru ngomong-ngomong. Nah ini baru ku masukkan nih guys. Nah ini baru mau dibuka nih guys, tapi tiba-tiba ada spons. Ku masukin lagi. Nah sudah jadi guys. Dan ini kita gantian stikernya. Harganya murah loh, hanya 3.000.